Lok bai tongmai kamra tini video hwnkhe belai no interesting Tiprajwk bwrwi ekhra bwrwi tikhlaimani. Lok ekhra bwrwi tikhlaimani video ni bepar sama swkang kaisa giveaway twi phaikha ang norokni bagwi. A giveaway hwnkhe bomtwi photo nugwi makhna norok display o tabuk tei bukhuk song. Photo nugwi makhna pura thas pura kiting kiting. Hwnkhe dolok omo saboni sadi norok guess khai idea khai sadi. Omo saboni o manwi o duita headlight omo saboni sadi. Omo je sai mannai je correct answer rinai bini chwng tam sanai wngkha khainai choose khainai sabo je winner wngnai bono tam sanai full 1 month ni recharge khai rinai ang pura thas khe. Joto dolok tabuk main video ni kok salai sinai, abo hwnkhe dolok Tiprajwk bwrwi ekhregwi bwrwi tikhlaimani. Joto dolok a bwrwi bwrwi tikhlai rwtwi bathroom o habwi bini bwsano kok sahormani khorang norok khwnai naidi proof ni bagwi. Oi! Kuno wngya bala? Joto dolok norok khorang khwnai mankha buchuk sexy khorang hai adi hwnkhe norok tabuk nukha nukha nukya sadi omo bwrwi ni dolok. Hwnkhe omo bwrwi ni kisa khorang tam sanai Rumi Murasing ni bai solai hai adi ba Rumi Murasing ni kisa kaisa kok moito mankha dolok bo hwnkhe bini tam sanai singer rokno baksa baksa singer rokno kisa joljagwi tongo tamni hwnkhe amtwi kok slang word bai tam sanai music video khaima bagwi. So hwnkhe dolok omo to desh duniya o choli nai namo slang word agini simi no choli o tabuk ni tabuk start wngmaya omo Tripura o tabuk si mane start khai hwnmaya omo agini simi no choli nai obo in future bo choli thangnai obo chwng saibo kunu khaimaya kebo no and dolok amo chwng bwthagwi maya hai diba. Dolok norok omtwi song tei rwchapmung ni bepar norok tamo uansuk norok comment khai sidi ang to just joto song no khwnao dolok slang word ni song phano joto song everything khwnao ang just enjoy ni bagwi khwnao dolok and sana thangkha hwnkhe tabuk dolok sad song khwnao baksa suicide khai thwinai tongo hai diba. Dolok omtwi song tei rwchapmung ni bepar ang besi kok sana muchungya tamo hwnkhe tabuk tei bwskango sai lab kwrwi omo chwng omo mwthagwi maya jesuk phano sadi bui swnamnai no slang word twi omo rwchapnai no hai diba. Kwbangma example tongo chini bwskango and tabuk tei bwskango omtwi slang word song rwchabwi phano bui jodi rang income khlai tamo sanai rang kamai khlai Tiprasa dophano chubachu mankha hwnkhe tamo hamya tongbo aro hai diba. Joto dolok omorok sai lab kwrwi main kok hwnkhe dolok omo se ang norokno puila samani je bwrwi ni khorang bo khna rikha norokno ekhra khe bwrwi tikhlai hwnmani solo dolok norok nukha nukha nukya comment khai nukya link rijak tongo comment section tei description box o WhatsApp channel tei Telegram ni nini oro Telegram kwrwi hwnkhe nwng WhatsApp channel join khaidi. Ah jaga rijak nung tam sanai video ni link nai tei enjoy khaidi man.